So mae Paul fan hyn wedi cael ei fywyd, wedi newid yn llwyr. Dyw e ddim jyst wedi newid ei fywyd drwy bod e wedi darllen rhyw lyfr ffansi newydd a neu bod e wedi fel dilyn rhyw trend diweddara. Ond actually, mae Duw wedi torri mewn i fywyd e. Mae'r un Duw newidiodd fywyd Saul i Paul yn gallu newid yn bywyd ni. Mae Darren wneud y cwrs alffa efo ni tymor dwytha. A mae Darren bore yma wedi dod â hwn i ni. Nawr mae Darren yn ei waith bob dydd yn ffitio lloriau. Luxury vinyl tiles, guys. A mae wedi dod â rhodd i ni fel eglwys i ddiolch am helpu fo ar ei daith ffydd a wneud alffa. Sef y groes wedi cael ei wneud allan o luxury vinyl tiles. Mae wedi creu hwn allan o sort of darnau dros ben yn do. Rhyw offcuts ac yn y blaen. Ond allan o'r offcuts, mae yna rhywbeth hardd wedi cael ei creu. Sef darn o waith celf sy'n dangos croes Iesu. A falle bod rhai ohono ni'n meddwl bod yn bywyd ni weithiau'n teimlo fel rhyw ddarnau sy'n dros ben, rhyw offcuts sydd dim ond digon da i cael ei taflu ffwrdd. Ond actually, mae Iesu Grist yn gallu cymryd yn gweitha ni, yn gallu cymryd offcuts yn bywyd ni a creu rhywbeth hardd allan ohono fe.